Implementasaun lei protesaun ba testemuña depende ba juís titulár iha prosesu. Tanba sira mak iha kompeténsia hodi foti desizaun atu aplika medida protesaun ba testemuña sira ne'ebé mai fó depoimentu iha kazu judisiál. Juís Administradór Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, Yudi Pramungkas, ba jornalista sira iha nia knaar fatin Caicoli iha kuarta-feira semana ne'e. Yudi rekomenda atu autoridade hotu-hotu tenke kumpre lei protesaun ba testemuña sira. Maibé nia dehan, juís administradór la iha kompeténsia atu obriga juís sira hodi hola medida protesaun ruma, tanba implementasaun lei protesaun ba testemuña ne'e depende juís ne'ebé responsavel ba prosesu kazu. Nia parte mós hato'o preokupasaun kona-ba testemuña sira husi munisípiu ne'ebé mai fó depoimentu iha tribunál, maibé prosesu adia tiha. Situasaun hanesan ne'e bele afeta ba testemuña sira, tanba sira tenke fila ba munisípiu, i sujere atu kestaun ne'e bele lori ba Konsellu Superiór Judisiál hodi haree no foti medida apropriadu. Hanesan administradór, ami atentu ba preokupasaun sira hanesan ne'e. Administradór apenas halo servisu tuir ninia kbiit ne'ebé maka prinsipalmente lei organizasaun judisiária fó kompeténsia ba. I situasaun sira hanesan ne'e, saida maka administradór bele halo, ita nafatin tau atensaun ba situasaun sira ne'e, ne'ebé maka akontese, ne'ebé maka prejudika ita-nia sidadaun sira, ne'ebé maka hakarak mai fó sira-nia depoimentu iha tribunál, i kompeténsia atu deside ba iha situasaun sira hanesan ne'e, ne'e só Konsellu Superiór Majistratura Judisiál maka bele deside ou bele hola medidas ruma ba iha situasaun, liga ho situasaun sira hanesan ne'e. Entaun, hanesan administradór, ba futuru ou iha tempu badak, hanesan administradór, ha'u sei informa direta ba iha Konsellu, atu nune'e Konsellu bele hola medidas ruma, atu nune'e bele evita ita-nia sidadaun sira mai iha tribunál, sein fó depoimentu ruma sira fila fali. Tanba ita labele obriga katak sasin sira-ne'e mai tenke rona kedas iha momentu ne'ebá. Tanba kauzas adiamentus ne'e, ninia kauzas ne'e barak loos. Bele mós juís sira la preenxe koletivu, bele mós intervenientes balun la marka prezensa. Entaun, ha'u labele ko'alia por detalle, tama to'o iha prosesu konkretu, hanesan administradór, apenas ko'alia administrativamente ba iha situasaun sira ne'ebé mak liga ho kestaun administrasaun. Entaun, kestaun administrasaun maka, por ezemplu, karik fasilidade ruma iha ne'e ladún di'ak ba iha sasin sira, entaun ita-nia administradór bele haree. Ou sala ruma ba sira ladún di'ak kestaun. Portantu, governu kontinua esforsa hodi implementa lei protesaun ba testemuña sira, ne'ebé estabelese iha artigu 22, númeru 2, tinan 2009. No mós, hodi estabelese Komisaun Protesaun Testemuña. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.